Nokkur fyrirtæki og sveitarfélög á Suðurnesjum tóku þátt í sýningunni Verk og vit sem haldin var í Laugardalshöll á dögunum. Á Verk og vit kynna fyrirtæki og stofnanir í byggingariðnaði, mannvirkjagerð og skipulagsmálum, vörusýnir og þjónustu. Sjónvarp Víkurhetta kíkti á sýninguna og ræddi við nokkra sýnendur af Suðurnesjum. Þetta er bara búið að ganga gríðarlega vel og það er bara ánægja efnið fyrir okkur að fá að koma hérna og fá að tala við viðstæðuna beint undir þessum svona kringumstæðum sem fólk hefur nógan tíma og er ekki á klukkunni. Bara fá bæði að sýna vörurnar okkar, þær vörur sem fólk er að kaupa og líka kannski bara vöru úrvalið. Og eins þá koma viðstæðunir með svo skemmtilegar hugmyndir hvernig þetta nota vörurnar í annað. Við erum hérna með vöruþróunarverkefni sem að viðstæðunir er búin að vera að þróa með okkur á sýningunni lengra. Þannig að það er kannski það skemmtilegast að það er að fá þetta samtal við viðstæðunni. Óskar, þið eru frumkvöðla fyrirtæki en þið hafið svona á síðustu árum stöðugt verið að koma með nýjungar og þið eru náttúrulega með nýjunga á sýningunni núna sem þið eru að kynna. Já, það má segja kannski að súrefnið í fyrirtækinu er vöruþróun, nýsköpun. Við vöknum á mótnum og það er það sem gerir ánægilegt að koma í vinnuna, það er að halda áfram að þróa lausnir og finna nýjan flöt á vandamálum sem viðstæðunum kemur með. Og við erum raunverulega stanslausri vinnu í nýsköpun og búið til nýja vörur og við erum núna sem dæmi erum við hérna með tvær splunkunýjar vörur á sýningunni. Raunverulega bara þær eru heitar ennþá, þær voru að koma á mótinu. Þetta eru sem sagt ljósastólpar sem við erum að þróa með Reykjanesbæ og það á eftir er kannski einhver þróun vinna eftir en miðað við athyglina sem þetta vekur hér þá virðist þetta alltaf vera vara sem verður mjög spennandi fyrir sveitarfélög og einstaklinga að nýta. En þá kannski að upphafinu, nú eru þið ekki beint að selja hús, Íslandshús, en þið eru með vörur hérna sem eru upphafið ekki? Já, við höfum mjög gaman að þessu því að við erum að sjálfsögðu oft spurt hvort við séum ekki að selja hús, við heitum einu svona Íslandshús, en svona, það er lengri saga en svona styttri útgáfan af sögunni. Hún er svo að pabbi minn sem ég er að reka fyrirtæki með, hann semst þróaði eininghús og þegar hann var að byrja að steypa fyrstu plöturnar til í þeirri þróunarvinnu, þá endaði með að steypubíllinn var alltaf með smá afgang sem þurfti alltaf að henda bak við hús. Og þetta fannst honum ekki nógu gott að vera að henda steypu verðmætum. Þannig að eina helgina þá ákvað hann taka sér til og þróaði og byggði eitt mót. Og við erum með þann stólpa hér og þetta er raunverulega fyrsti stólpinn sem er framleiddur af Íslandshús. Og ég segi þetta svona í gannu ofta, núna 12 árum seinna erum við ennþá að selja afgangssteypu. Hitt verkefni fór ekkert meira á flug en síðan höfum við þróað yfir 50 tegundir af stólpum. Þið eigið eiginlega heima í auðlindagarðinu, þar sem allir eru að vinna með eitthvað afganga. Já, það var kannski að segja það. En núna eru þið með eitthvað sem hefur vakið meiri athygli eða ekki? Jú, sko, það er nú þannig að við erum að hlusta á kúnnan og við segjum komið og talið við okkur og við hjálpum einhverjum að leysa málin og það er alveg ótrúlegur hugmynd sem við vakna hjá kúnnanum og svo þegar við byrjum að þróa vöruna og komum henni svona sýnilega á markaði eða sem sýnum hana, þá kemur alltaf með miklu meiri not fyrir vöruna heldur en við okkur er jafnvel dottið í hug, þannig að þá tekur alveg vísstefnir af kúnnin við og finnur alveg ótrúlegustu notagildi fyrir vöruna og það er akkurat það sem er okkar einkenni að við viljum framleiða vöru sem er með einhverjum hætti með hærri gæði eins og maður sem er á markanum fyrir og með meiri notað gildi, þannig að hún sé fjölnota. Og það er svo sannarlega að sýna sig bæði hér á sýningunni og náttúrulega í gegnum þessi 12 ár sem eru búin að vera á markaði. Þið eru stöðugt að þróa eitthvað nýtt. Er það út á óskum viðskiptavina eða er þetta frumkvæði ykkar eða bæði? Sko, ég vildi segja að það er eiginlega bæði. Sko. Ég hef gaman að þessu því að ég er oft spurður hvað ég geri og ég sel ekki steyptar undirstöður. Að sjálfsög geri ég það. En það sem við Íslandshús að gera, við erum að selja lausnir. Og það sem hvetur okkur til að vakna á mótnana, það er að finna nýja lausnir við þeim verkefnum sem viðstæðan okkar er með. Og þetta eiginlega gerist bæði, það er að viðstæðan komið til okkar með verkefnum sem við þurfum að leysa og svo erum við líka að horfa í kringum okkur hvernig er hægt að leysa mismunandi verkefni. Þannig að það er drifkrafturinn í okkur, það er að vakna á mótnana og búa til fleiri lausnir inn á markaði. Já, það má kannski segja að þetta sé bara í genunum. Ég held að það myndi bara aldrei detta í hug að horfa ekki fram á veginn og segja við erum
ég sé ekki fyrir mig Íslands gæti starfið í 1 ár án þess að væri að koma nýjar vörur. Þetta bara svo eðlilegt og sjálfsagt að það sé verið að þróa vörur stanslaust í fyrirtækinu og einhvern bara hluta af þeim kúltúr sem við hefum tileinkað okkur. En það var kannski ekki alveg hugmyndin í upphafi að þið væru kannski mikið að framleiða mjög mikið til dæmis fyrir sveitarfélög og stofnanir? Nei, sko, við erum eins og Brynjar sagði, það var byrjað að hugsa það að búa til einingahús og þá á forsendum einingana en ekki raunverulega verið að breyta staðsettum húsum í einingahús. Síðan bara hefur þetta einhvern veginn þróast í bara mjög jákvæðar máta og við erum mjög sáttir við það sem við erum staddir á markaðinum í dag. Okkur liggur ekkert á að vera stórir en við höfum virkilega gaman að því sem frá degi til dags að vinna þessi verkefni með kúnnanum og við sjáum sérstaklega að það núna á þessari sýningu að viðbrögðin eru bara virkilega góð og hér eru að koma til okkar fulltrúar, bæði semst einstaklinga fulltrúar, sveitarfélaga og stofnana og eru að sýna okkur mikinn áhuga og ég veit að ég bara eins og þessi sýning hún mun sannarlega skila sér vegna það er út af mikið lagt í svona sýningu. Þetta er mikil vinna en við kannski sagt til samburðu síðustu sýningu þá vorum við orðin ansi hvað séu lúnir eftir sýninguna og við litum á hvern annan og sagði nei, ég held að þetta sé nú ekki sem við förum aftur í. Viku seinna þá tókum við samtal upp og sagði já, ég held að við tökum bara þátt í næstu sýningu. Þannig að þetta er virkilega að sýna að hér eru auðvitað ná sambandi við okkar viðskiptavinni. En hvernig myndi útskýra fyrirtæki? Hvað er ykkar hvað eru það að gera í örfáum orðum? Í örfáum orðum erum við að hanna og selja snjallar lausnir úr fósturstisteypu. Það er það sem við erum að gera og þetta gerum við fyrir einkamarkaðinn, sveitarfélög og verktaka. Óskar, þetta er að slá í gegn núna. Hvað viltu útskýra? Hvaða vara er þetta? Hér eru við kannski bara með frumgerðir af nýju þróunarverkefnum sem við erum að vinna með Reykjanesbæ. Það sem fulltrúar bæjarins komu til okkur og sagði við erum með vandamál varðandi lýsingu á sjávarsíðunni hjá okkur. Við erum með margra kílómetra göngustíga á Reykjanesbæ við sjóinn og þar eru stólpar sem hafa ekki staðist tímans tönn og verkefni var þá að hér einmitt að leysa þetta vandamál varðandi endingu. Þessi stólpi á að þola sjórinn gangi yfir hann á að þola saltið, hann á að þola frostið og hann á að þola skemmdarverkin. Við hönnum þá hérna stólpa og við erum að steypa nú úr ofursteypu sem er helmingi sterkar en þessi steypa sem við erum nú þegar með, er þó nægilega sterk fyrir. Og eru hér með sérfræðingur í ljósamálum með okkur. Þannig hér er svona komin hugmynd frumhugmynd af því hvernig við getum leyst þetta mál með sveitarfélögum almennt, segi ég, vegna þess að þetta er náttúrulega stólpur sem getur verið víðar í göngustígur, í heimkeyrslum og nefnið það vegna þess að mér sýnist að miðað við ákvæðum sem að sýningunum þetta sé eitthvað sem fólki virkilega líst vel á og sannarlega trúi ég því að hér sé vara sem mun endast. Og það er kannski gaman að segja þegar fólk er að spyrja hvað þetta kostar. Ég segi, spyrjum mig frekar hvað þetta kostar per ár. Vegna þess að ég væri mjög ósáttur ef þetta væri ekki þetta myndi ekki endast í 20-25 ár, þessi stólpi. Það kom kona hérna áðan og var að spyrja hvort hún vildi sjá þetta við sumarbústaðinn hennar og þetta getur verið við heimili, þetta getur verið á svo mörgum stöðum. Já, það er bara alveg ótrúlegt eins og hefur komið fram áður, sko, hvað viðskiptavinurinn er útsjónarsamari að bætir við okkar hugmyndum notagildi vörunnar. Og þú getur haft liti í þessu Já, vegna þess að steypan er hvít að grunni, þá tekur mjög vel lit og við getum verið með mismunandi útfærslur á innsteyptum logo með stimplum eða stálplata með áprentuðu logo, þannig að þetta er að opna alveg virkilega skemmtilega vít, nýja vít. Áskell, þið eru hérna á Verk og Vit. Það er nú stutt síðan að fyrirtæki ykkar var 50 ára gamalt. Já, það er orðið 52 núna. Still going strong, svo ég leiði mér að sletta. Já, jú, þetta er bara mjög ánægilegt að koma hingað, vera með þetta. En þetta er fyrsta kynning sem ég hef gert á þessum glöggum, þó ég sé búin að flytja á inn í 20 ár. Þú ert að vekja athygli á glöggunum? Já, ég er ekki að vekja athygli á húsagerðinni sem slíkur er. Þetta er nú bara að markaðssetja þessa glugga. Þetta er það er ekkert langt síðan að við erum
já, 5 til 7 ár síðan við vorum umboðsaðila fyrir þessa sænsku aðila og en þetta hefur verið sko nóg að gera í þessu þó maður hafa aldrei auglýst. En þið eru þekktasti fyrir, getum við sagt, sem byggingaverktaki á Suðurnesjum í hálfa öld. Jú. En þannig að þið hefið, og þú hefur nú tekið þátt í því að byggja háhýsi við ströndina í Keflavík. Jú. Þannig að þetta eru vörur sem þið eru að nota? Já, sko fram að svona 2000 þá smíðum við alla glugga sjálfir, allar útihurðar sjálfir upp á Iðavöllum. En svo þegar krafan kemur að vera með ál á gluggunum auðvitað, þá náttúrulega getum við ekki sinnt því og þá vel ég þessa aðila sko, til að kaupa fyrir sjálfa mig inn á mína framleiðslu og ég held að það hefur verið mjög rétt val. Þeir hafa marga kosti umfram aðra glugga, sérstaklega fyrir verktaka sem vilja ganga frá þessu alveg til loka og ég hef búinn að flytja það inn í 20 ár þessa glugga fyrir sjálfa mig og svo svona seinni tíð hef ég verið að skaffa þetta til annarra aðila líka. Suðurnes tengingar til allra átta, Árni Gísli, hvað þýðir það? Já, þetta er náttúrulega bara miðja alheimsins eins og við þekkjum sem búum á Suðurnesjum. Við erum tengd við gegnum flugvöllinn, tengd við hafið og þetta við góða tengingar við önnur svæði á landinu gegnum Reykjanesbrautina. En hérna erum við saman, Suðurnesjabær, Reykjanesbær, Isavia og Katigó og við erum að kynna uppbyggingar áfram á flugvöllunum. Við erum að kynna uppbygginguna sem er í gegnum K64 verkefnið. Við erum að kynna Helguvík-Bergvík verkefnið, þar sem við erum að svona bara auðvitað að fylgja því áfram úr hlaði og síðan erum við með svæði.is sem er svona uppbyggingar áform sveitafélagana, tveggja, Suðurnesjabæjar og Reykjanesbæjar og svona fagaðilar hafa haft mikinn áhuga og við vitum það er auðvitað mikill og hefur verið mikill áhuga því að byggja á Suðurnesjum og svona verktakar hafa sérstaklega áhugasamir og síðan erum við hérna með risastórt yfirlitskort af þessu svæði okkar þar sem má sjá einmitt sko framtíðar áformin á flugvöllunum í Helguvík-Bergvík og síðan auðvitað tengingar þar á milli sko. Í K64 þróunarverkefni þróunarfélags Keflavíkur flugvallar er einmitt verið að vinna með umhverfi Keflavíkur flugvallar. Já. Hverjir svona, hvað getur við sagt, til hverra eru það að reyna að ná þeirri kynningu til? Er það til verktaka, til íbúa eða bara fleiri? Já, þetta er náttúrulega mjög opið og það er bara allir sem vilja kynna sér það og það er auðvitað bara tilgangur með því að gera verkefni sýnilegra og að þeir sem þá koma að því að vilja byggja upp, koma með einhvers konar þjónustufyrirtæki eða ferðaþjónustu eða allt sem að getur þessu tengst, að þeir þá svona bara meiri líkur að við náum eyrum fleiri ef við höldum að kynna þetta á þennan hátt. En það getur auðvitað verið rosalega margir, alls konar bara þjónustu og framleiðslufyrirtæki, ásamt ferðaþjónustu og öllu því sem getur tengst flugvöllum, sem við þekkjum auðvitað bara afar vel. Það getur verið svo rosalega breytt. Þið eruð að tala Helguvík-Bergvík sem svona, já, stærri verkefni. Já, akkurat. Er það ekki? Jú. Og þannig að, og þar ertu að tala græna iðngarðinn meðal annars. Já, akkurat. Já. Og síðan bara núna í þessari viku. Japanski jarðaber voru kynnt. Já, akkurat. Og það þau menn segja að þetta sé svolítið staðsetningin hér hjá okkur að geta tengst bæði við Evrópu og Bandaríkin sem gefur það verkum að þessi framleiðandi kemur hingað sem ég finnst þetta alveg ótrúlegt. Ég vissi sjálfsög ekkert japanski jarðaber fyrir en ég las það bara hérna núna fyrir stuttu. En þetta þykir mikið lostæti og þetta er svona tenging við Bandaríkin að koma svo markaðinn þar. En síðan þetta líka var verið að kynna niðurstöðu skýrslu sorporkustöð og hvernig það getur mögulega tengst inn í þetta verkefni og getur verið áhugavert að sjá svona hvernig því vindur fram. Og þar eru líka svona tengingar sem að lúta að styrkingu innviða, varðandi bara rafmagn og heitt vatn og fleira sem að líka er svona óvæntur plús og kannski hentar okkur rosa vel á þessu svæði akkurat núna.